Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tasyrahu biha sudurana wa tuyassiru biha umurana wa tajburu biha kasrana wa tughni biha faqrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du, faqal Imamul Alim Asy-Syaikh Muhammad Amin Al-Kurdi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa maddana bi asrarihi wa a'ada alaina wa ala auladina min barakatihi wa nafahatihi wa bikum amin. Allahumma iftah lana abwabal ilmi wa yassir lana bil fahmi wa hassin akhlaqana bil ilmi bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu sallam wa bi barakatil muallif lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Faqad qasat al-anbiya'u wal mursaluna wa atba'uhum min a'immatil haqqi wal huda min tawaifil jahilina wal mu'ridina minal adha amran aziman. Sabbhân èdhâbuwâghi jhâ' sabbhân-sabbhân zaman ghellâ' mastè bâdâ ghellâ' orèng atau kalompo' sè alaksana'aghi amar ma'ruf nahi mungkar, sè ngajhâk dâ' ka kabhâghusân dâ' ka orèng. Coma resikona, faqad qasat, maka ongghu-ongghu ngalami penderitaan, al-anbiya'u, pasèra bânnya'-bânnya' nabbhi, wal mursalun, bân bânnya'-bânnya' utusan, wa atba'uhum, bân pangèkot-pangèkotta. Sapa pangèkotta anbiya' bân mursalun? Min a'immatil haqqi wal huda, nyatana dhâri imam-imam, pemimpin-pemimpin kebenaran, pemimpin-pemimpin yang membawa kebenaran, wal huda, bân pètodhu, ngalami penderitaan, min tawaifil jahilin, dhâri kelompok-kelompok orèng-orèng sè budhu, wal mu'ridin, bân orèng-orèng sè menentang. Minal adza, ngalami penderitaan minal adza, dhâri èsakè'è, disakiti. Amran aziman, dâ' ka parkara sè rajâ. Artèna risikonya sangat besar. Jadi, anbiya, mursalun, bân tamaso' pangèkot-pangèkotta, è nalèka alaksana'aghi amar ma'ruf nahi mungkar, maka, nah, kebanyakan dari mereka-mereka ghellâ' ngalami penderitaan-penderitaan, ancaman-ancaman, tantangan-tantangan dhâri orèng-orèng budhu bân orèng-orèng sè menentang. Ya, sampè' mangkèn. Lah, mangkana kadhâng pas orèng mèlè diam. Karena tako' risiko. Sè penting abâ'. Sè penting ghellâ' abâ' soleh, marè. Sanajjhân ghellâ' ta' sampè' dâ' ka kaluwargana sè soleh, sè penting abâ' dhibi' kadhâng sè èjâgâ. Karena kadhâng tako' risiko. Padahal kawâjibhânna orèng minimal, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." È orèng-orèng sè padâ iman kabbhi, qu, ajâgâ'â bâ'na kabbhi, anfusakum, dâ' ka abâ'-abâ'na bâ'na kabbhi. Qu anfusakum wa ahlikum, bân kaluwarga-kaluwargana, binè, tamaso' ana'. Èjâgâ nara, jâgâ, jhâ' sampè' ghâgghâr dâ' ka naraka. Coma orèng, rèng towa kadhâng sè bânnya' coma ajâgâ abâ'na, ajâgâ kaluwargana dâri naraka dhunnya sè bânnya'. Ketika ghellâ' ana' ta' nemmo lako, masya Allah. Kan sè èjâgâ pèra' ghun masalah naraka dhunnya nyamana, penderitaan è dhunnya sè èjâgâ, sè kasossa. Tapè jhârâng sè berpikir ghellâ' abâ'na mèkkèrè bârâmma cara palèng sakonè' abâ' bân kaluwarga sè salameddhâ. Palèng sakonè'. Nyamana polè sampè' dhâddhi orèng sè pojhur laèn polè. Soalla orèng ghellâ' kan tello'. È bidaya èjellassaghi bâdâ orèng ghellâ' imma salimon, ongghu neng attas, imma rabihun, wa imma salimon, wa imma khasirun. Orèng, dhâbuna Imam Ghazali è Bidayah, orèng bâdâ ghellâ' sè rabih, sè ontong. Adhiyâ kodhu dhâddhi cita-citana abâ'. Bârâmma cara abâ' na' poto dhâddhiyâ ghellâ' ar-rabih, minar rabihin, dâri orèng-orèng sè pojhur. Ta' bisa toron ka bâbâna sakonè'. Wa imma salimun, otabâ dhâddhi orèng sè salamet. Laèn. Orèng salamet bân sè ontong kan laèn. Jhârèngnga orèng alako, adhâghâng, bârâmma? Enjâ' salamet. Artèna salamet, ta' rogi, ta' ontong. Ghenna' bhândhâ, salim nyamana. Mon sè rabih, alhamdulillah, ollè, alhamdulillah, ollè sarèya sabulân. Alhamdulillah, bâdâ bâtèna. Rabih, abâtè. Sè palèng sakonè' neng è salim, papo'. Jhâ' sampè' ghâgghâr dâ' ka khasir, rogi. Jhâ' sampè'. Fasabaru wahtasabu, bân sabbhâr kabbhi. È nalèka ghellâ' mengalami tantangan, rintangan sè cem-macem, para anbiya, mursalun, bân pangèkoddhâ ghellâ' sabbhâr kabbhi. Wahtasabu, bân abâ'na ghellâ' terros, abâ'na berjuang karana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa lam yazidhum dzalika illa hirsan, bân ta' nambâi hum dâ' ka anbiya, mursalun, dan pengikutnya. Dzalika ponapa ka'issa' al-muqasah, tantangan, tantangan, rintangan-rintangan, ancaman-ancaman ghellâ' ta' nambâi illa hirsan, kecuali tambah semangat. Ala irsyadihim, kaangghuy nodhuwi dâ' ka ghellâ', dâ' ka orèng-orèng, dâ' ka nas. Wa hidayatihim, bân kaangghuy aparèng pètodhu ila sabilillahi ta'ala, dâ' ka jhâlânna Allah Ta'ala. Wa nasihatihim, bân anasihat nas, manossa, fi dinillah, è dâlem aghâmana Allah. Justru mereka, al-anbiya, al-mursalun, al-ulama, termasuk guru-guru kita, Bi, tadâ' sè mundur karena tantangan. Justru tambah semangat. Dhâddhi tantangan rowa èangghep dhâddhi motivasi dâ' ka abâ'na. Conto lambâ' Nabi Zakaria. Nabi Zakaria alaihissalam bân pottrana sè nyama Nabi Yahya, sèdhâna ghellâ' sèdhâ ghellâ' è massa. Nabi Zakaria sèdhâna è massa, èpatè'è kaomma. Sampè' ulama adhâbu, sabâgiyân ghellâ' sampè' èsèbâ, èsenso sampè'. Èmutilasi. Tapè berhenti, ta' berhenti sampè' matè. Sampè' pottrana Nabi Yahya nerrossaghi bâriyâ kèya. Sèdhâna ghellâ' èmutilasi, ta' pernah mundur. Fa idza nadhara al-alimu bi dinillah, maka bilâ ngoladhi, bilâ mèkkèr, al-alim pasèra orèng sè onèng, bi dinillah, onèng kalabân aghâmana Allah. Al-mudzakkiru, sè maènga' pasèra alim, bi ayyamillah, kalabân bânnya'-bânnya' arèna Allah. Tamaso' arèna Allah ghellâ', tamaso' arè kèyamat. yaumul mahsyar, yaumul ba'si. Atau mana ayyamillah, ya mana. Ad-da'i ila sabilillah, sè ngajhâk alim ila sabilillah, dâ' ka jhâlânna Allah. Ngajhâk ilal jahilina, dâ' ka orèng-orèng sè bhudhu. Al-ghafilina, sè loppa. Karana bhudhu kadhâng bisa loppa. Loppa dâmma? Anil akhirati, dâri akhèrat. Al-muqbilina, sè ngadhep, alad dunya, dâ' ka dhunnya. Sedheng ghellâ' orèng alim ghellâ' ngaonèngè mèkkèr, terros memperhatikan bârâmma kabâdâ'ânna orèng-orèng sè bhudhu. Saèngghâ karana bâ'na bhudhu, loppa pas. Loppa dâ' ka akhèrat. Justru abâ'na fokus dâ' ka urusan dhunnya. Sabâ karana bhudhu. Mangkana lakar èdhâbuwâghi è pèngghirra kètab Risalah Mu'awanah, As-Sawarif anil Haqqi, parkara-parkara ghellâ' sè mèngo dâri parkara bhendher. Dhâddhi penyebab ghellâ', penyebab orèng ghellâ' enggan, menolak, tidak mau dâ' ka parkara bhendher, kadhâng sabâbbhâ sèttong dhu'ful iman. Karena imannya lemah, lakar. Bâdâ bânnè karena dhu'ful iman, al-jahlu. Karena ta' tao. Ma' ta' berjamaah, ta' tao ka ghânjhârânna berjamaah. Ma' ta' abhâjâng Jum'at, ta' tao jhâ' bhâjâng Jum'at fardhu ain. Al-jahlu. Lha bâriyâ tamaso' tulul amal. Aromasa odi'â lanjhâng. Ketika orèng ghellâ' tulul amal, aromasa odi'â lanjhâng, maka wes dhâggi'ân bânnya' program-program, kan. Dhâddhi tulul amal, lanjhâng pèkkèran. Ma' lanjhâng pèkkèranna, karana abâ'na rowa ghuna, abâ'na aromasa ghi' abit sè matèya. Aromasa ghi' kajâ padâ ka kompoy, aromasa ghi' dâ-padâ ka pèyo'. Karana perasaanna lanjhâng, maka muncul padâgghân tulul amal. Dhâddhi rencana bânnya'. Arèya engko' ta' kodhu ghâbây bengko. Arèya karè bengkona alè'na. Sapa tao pas pojhur, marè embughâ dhâggi'ân, akaluwarga, sarjâ ghi' menyusul alè'na. Nah, terros, saèngghâ ta' pernah orèng ghellâ' kosong dâri rencana, ta' pernah. Mastè. Arèya lakar anu, hiburanna nyamana. Dhâddhi manossa bân Allah ghuna èpalebur bâdâ è dhunnya, karana bâdâ al-amal, cita-cita. Padâ bhâi cita-cita, engko' lagghu entara ka anu, lagghu engko' la labâdâ. Sadu malem engko' hadirâ ka pangajiân. Tello arè aghi' engko' entara ka anu, ra. Otabâ engko' alako arèya, engko' entara anu, anu, aghâbâyâ arèya. Saèngghâ ollè orèng pernah. Pernah. Bâdâ è dhunnya ghellâ' pernah. Mon dâri hiburanna kabhuru, jhâ' kabbhi padâ tao. Padâ aromasa jhâ' abâ'na ghellâ' padâ ngantos patè. Tapè bân Allah èbèrri' hiburan. Mangkana ghellâ' dokter-dokter kadhâng rowa nèro Allah ghuna. Antri bâdâ hiburanna, èbèrri' TV, ta' aromasa. Teka antri 3 jam. Bâriyâ kabbhi abâ' dhiyâ ghuna, èbèrri' hiburan bân Allah. Macem-macem bâdâ hiburanna aropa ghellâ' morok. Saèngghâ abâ'na odi'na èghuna'aghi morok. Bâdâ adâ', bâdâ dâ' tèmor. Bâdâ abâ'na kana pangusaha. Dhâddhi abâ'na odi'na èghuna'aghi bârâmma kaangghuy ghellâ' meningkatkan usahanya bân samacemma. Saèngghâ pas ta' aromasa, bâ' engko' la 35 taon engko' la, yâ. Engko' sè engko' ta' andi' kompoy, ta' aromasa engko' cè' towa. Karana ad-dunya mata'. Coba orèng ngoddi abâ'na ta' andi' program, ma' ta' andi' karana sakè', ompamana, stroke. Bhusen. Ya ta' bisa, adâ'. Engko' sènga' engko' bârâs, kan engko' bisa ngajhâr. Jhâ' sènga' sèngko' bârâs, engko' bisa atahlil, jhâ' rèya. Jhâ' sènga' ghellâ' engko' bârâs, satèya bâdâ salat jenazah. Ta' bisa kabbhi. Adâ' langsung pèra' sèyantos, tadâ' polè. Ngombâna kompoy ta' bisa. Palèng pèra' ngabâs. Ngabâs. Ketika ngabâs, kèng beban padâ tamba ka abâ'na. Dhâddhi, karana bâ'na loppa dâ' ka akhèrat, maka abâ'na pas ngadhep fokus dâ' ka dhunnya. لم يسعه إلا أن يبين لهم ما يجب عليهم من حق الله. Dhâddhi, samponna ghellâ' orèng sè alèm ngaonèngè, meneliti masyarakat, lebbi-lebbi orèng-orèng sè bhudhu, saèngghâ abâ'na loppa dâ' ka akhèrat, fokus dâ' ka dhunnya, لم يسعه, maka ta' malegghâ, hu dâ' ka alim, إلا أن يبين لهم, kecuali ajellassaghi pasèra alim, لهم dâ' ka al-jahilin, ما يجب عليهم, dâ' ka parkara يجب عليهم, sè wajib ما عليهم dâ' ka al-jahilin, من حق الله, dâri ha'na Allah. Dhâddhi, لم يسعه, tadâ' pilihan polè. Tadâ', لم يسعه, tidak ada pilihan lain. Bahasa bebassa. Mon secara harfiah, وسع يسع, luas. وسع كرسيه السماوات. Luas. Ambir, ampeng. Lepas. Jhâ' sakèng aèng è jeddhing ra, ambir. Ra wasi'. Sabâb ta'assiyan karana nindhâ, nyonto برسول الله صلى الله عليه وسلم, nyonto dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. كما قال تعالى, akadhi adhâbu pasèra Allah Ta'ala, "لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا." لقد كان, dhemmè ongghu-ongghu bâdâ. لكم, arèya èkaandhi' bâ'na kabbhi. في رسول الله, è dhâlem otosanna Allah. أسوة حسنة. Apa sè bâdâ? أسوة حسنة, apa conto sè bhâghus. Rasulullah mènangka conto sè bhâghus. Para ulama, karana ghellâ' ورثة الأنبياء, pewaris-pewaris, kodhu kèya, kodhu menjadi ghellâ' uswatun hasanah. Dhâddhi, masthèna ghellâ' orèng sè alèm ta' ghun pèra' aberri' mau'izatun hasanah. Tapè kodhu sampè' dâ' ka uswatun hasanah. Dâ' budi, dâ' budi malarat orèng sè bisa'a dhâddhi uswatun hasanah. Dâ' budi sè bânnya' orèng ghellâ' bisa aparèng mau'izatun hasanah. Sè pèra' caca ghellâ'. Tapè al-anbiya wal mursalun uswatun hasanah. Dhâddhi conto. Ta' ghun pèra' abâ'na aberri' conto, tapè menjadi conto laèn. Kan ghâmpang mon pèra' aberri' conto, kan? Contona rè asalat cara rèya, aruku' cara rèya, asojud cara rèya, lamon ngakan cara rèya, kan aberri' conto. Tapè ta' mesthè orèng ghellâ' sè aberri' conto Dhâddhi conto, ta' mestè. Kadhâng orèng ghun pèra' memberikan contoh, tapè tidak menjadi contoh. Jhâ' sakadhâr bherri' conto, marè rowa tadâ'. Tapè lamon orèng kadhâddhi conto, oh, la kajâ rowa la kadhâddhi conto la kar. Mon jârowa kan polana satèya. Satèya ngadhebbhi perlombaan apa, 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 bherri' conto cara rèya, conto, conto. Mon jârowa enjâ' bilâ lakar abâ'na lakar bisa dhâddhi uswatun hasanah, contoh yang baik. Lah, karana Rasulullah ghellâ', Rasulullah bâdâ ghellâ' uswah hasanah, maka ka sapa sè dhâddhi uswah hasanah? È dâlem Rasulullah bâdâ conto sè bhâghus. Ka sapa? Lakum, è kandi bâ'na kabbhi. Sapa bâ'na kabbhi? Apa sakabbhiyânna? Ta' sakabbhiyânna. Bâdâ-bâdâ la, liman kana yarjullaha, è kandi orèng, kana sè bâdâ orèng, yarjullaha arèya terro dâ' ka rahmatta Allah, terro dâ' ka ridhâna Allah. Wal yaumal akhir, bân abâ'na ghellâ' parcajâ otabâ ghellâ' terro dâ' ka kasennengngan-kasennengngan è arè dhi-budhi, è arè kèyamat. Wa dzakarallaha katsira, bân kaangghuy orèng sè enga' pasèra orèng Allah dâ' ka Allah, katsiran kalabân bânnya'. Dhâddhi dhâbuna Almaghfurlah lambâ' cè' enga'na bâdhi Gus Dur. È nalèka acarama asareng Almaghfurlah Kè Alawi Muhammad è Pondok Pesantren Wali Songo, è Kè Khalil. Dhâddhi, Gus Dur abahas, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Beliau menggarisbawahi tidak semua orang yang beriman kepada Allah sè bisa mengambil uswah hasanah dari Rasulullah. Kecuali, harus jelas. Kecuali man kana yarjullah wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Bân selalu ingat dâ' ka Allah. La kok ingat mèlo dâ' ka Allah Ta'ala. Dhâddhi ta' cokop tao. Tapè kodhu orèng cara lakar. Sè paddhâng dâ' ka akhèrat tabâna. Engko' nèndhâ cara rèya Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi sabbhâr, engko' nang ta' nyaman jhâ' ka sèngko' jhâ'. Ta' bu ta' nyaman. Jhâ' èpèsoè bânnya'na orèng mara nyamana bâriyâ. Jhâ' sè la èsapa bân engko' malèngos. Ta' nyaman engko' na. Tapè sè paddhâng, yarjullah. Paghi' dhâddhina satèya ta' arapa jhâ'. Nyapa kaadâ' ka orèng, adhu ta' nyaman. Lebbi-lebbi abâ' atèngghiyân status sosialla. Status ekonomina atèngghiyân. Pas nyapa kaadâ', bu ta' nyaman. Ta' bisa, mon ta' kana yarjullah ta' bisa. Sè bisa orèng lakar siran tao kasirun. Sè bisa. Ta' osa ngajhi lakar, mon pèra' siran tao kasirun. Dhâbuna Sayyid Muhammad bin Alawi, è kitab Al-Insanul Kamil, orèng sè bânnya', khusus sè sabâlâ'ân, ngangghuy teori, "In qat'an fa qat'un, wa in silatan fa silatun." Otabâ, "In silatan fa silatun, wa in qat'an fa qat'un." Artèna, lamon ghellâ' orèng nyambhung dâ' ka sèngko', engko' nyambhungnga kèya. Mon nyapa, jhâng nyapa'an. Tapè mon megghâ', jhâng pegghâ'ân. Issa sè bânnya' sè ngangghuy orèng. Kèra kan sabopona, ma' ta' nyapa, sè ta' sabopo. Sè ta' tao nyapa sakalè ka kaulâ nè. Ta' bâdâ maènna. Dhâddhi issa sè bânnya'. Dhâddhi mon nèngghu abâ' issa, tèngghu cara engko' bâdâ dimma. Apa sèngko' bâdâ è attas, apa bâdâ è kellas è diyâ? Bukuru kan tèya kan du popo, ngoten. Bâdâ ka du popo, ya pèra nyamana du popo. Ah, temmo ta' nyapa. Èsapa marè, èdina. Dhâddhi, "In silatan fa silatun." Mon nyambhung, ghuru apa ghuru lako amaèn ka buat lasan ta' tao kaloppaè, bulâ maèn kèya. Mon ta' atemmo, bulâ ta' nèngalè, lo-kologhân, dâ' maona. Oh, bulâ ngèra' kèya. Sè bânnya' dâssa'. Ma' cara rowa, karana ghellâ' ghi' ta' dâpa' dâ' ka "Man kana yarjullah". Lamon dâpa' dâ' ka "Man kana yarjullah", sabâb Allah mèlo sè peddhâng, la dina sè bâgi, rajâna Allah. Bisa abâ'na ghellâ' la-ngalaè. Sè ta' nyapa, èsapa. Sè ta' amaèn, èmaènè. Sakè' padahal ta' pernah nyapot, èsapot kaadâ'. Ora, uswa dâri Kanjeng Nabi. Tapè kaènga'è, tekka tao ka dhâsarra sakalè apal bân samacemma, tapè ghi' bellun ètongko'è, "Man kana yarjullah wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Ta' bisa. Antos, jhâ' ambu. Antos, kodhu. Kodhu terros. Nah, èongghâ'aghi, ongghâ'aghi, ongghâ'aghi. Fa'alad du'ati. Maka wajib dâ' ka da'i-da'i, du'at jamak dâri da'in. Maka wajib, maka panèka wajib dâ' ka da'i-da'i ilallah, orèng-orèng sè ngajhâk dâ' ka Allah, wal ulama bidinihi, bân orèng-orèng sè alèm kalabân aghâmana, ayyakunu, dhinèng bâdâ kabbhi, ala nihayatin minas sabri wal ihtimal, atas ngabbhiyâghi, nihaya, ngabbhiyâghi, ngettoppaghi, minas sabri, dâri kasabbhârân, wal ihtimali, bân la-ngalaè. Ra ghunjina. Dhâddhi lamon dhâddhi ad-da'i ilallah, saradda ghellâ' kodhu abâ'na berusaha kaangghuy nihayatus sabri wal ihtimal. Bânnè pèra' sabbhâr, bânnè pèra' la-ngalaè, tapè bâdâ nihaya. Puncak, èkabbhiyâghi, sè gas, adâ' polè sè dâ. Kodhu ègas, kodhu èpatadâ polè. Sabbhâr, kodhu lakar èkabbhiyâghi, bânnè ghi' èdinaè. Sabbhâr bân la-ngalaè. Pas, wa sa'atis sudur. Bân wajib dâ' ka ad-du'a ilallah. Jembhârrâ dâdâ, legghâna dâdâ. Kodhu palegghâ. Mampu ta' mampuna orèng ngadhebbhi nè'mat, tamaso' ngadhebbhi musibah, tergantung dâ' ka legghâ otabâ sella'na dâdâna. Karana dâdâna sella', èparongo'è bi' ta' nyaman neng-enneng sampè' samènggu. Jhâ' sella' dâdâna. Samènggu, pèra' èparongo'è. Mon sè legghâ jhâ' maso' terros, pagghun maso' terros. Nah, atompo'. Mangkana parlo anyo'on legghâ dâdâ. Rabbisyrah li sadri. Dhâddhi lamon legghâ kennengngan ghellâ' atè, padâ bân ruangan, ruangan legghâ. Maso' sapèda motor nyaman ghi. Sè legghâ bâ'na, mobil èpasoghi nyaman polè. Komputer nyaman. Coba sella'. Pas èttong sapèda motor matane ngaghuli. Matane sella' kamar apa. Dhâddhi orèng cara rowa ghuna, dhâddhi mampuna ngadhebbhi cem-macemma tantangan, rintangan, bân cem-macemma ghellâ' musibah, ujian, tergantung dissa' legghâ bân sella'na. Dhâddhi, legghâ dâdâ, sabbhâr, la-ngalaè. La sabbhâr bân la-ngalaè dhiyâ ghuna. Sakabbhiyânna manossa sè akaluwarga, sabbhâr bân la-ngalaè lakar tamaso' kawâjibhânna lakè dâ' ka binè. Dhâddhi lakar bân Allah, 24 jam lakar èberri' materi rowa ghuna terros. Dhâddhi materi sè arapa 24 jam. Wa asyiruhunna bil ma'ruf. Ketika binè ta' ghun pèra' sabbhâr. La ngalaè polè. Mon pèra' sabbhâr. Nah, neng-enneng. Tapè ta' la ngalaè. Sabbhâr pèra' ghun, tapè pas ta' la ngalaè. Ta' bisa. Artèna dhâbuna Al-Maghfur Lakè Sidki. Orèng lakè binè ghellâ' lamon terro totoghâ, dalam arti terro sampèya dâ' ka sowarghâ, maka sèttong, è dâlem lakè binè ta' ollè arebbhu' mennang. Sè mon arebbhu' mennang, kadhâng lalakè'na, kadhâng bibinèna. Mon ta' bisa. Mon ta' mengakui kalah, wo ta' dhâddhi pagghun. Oh, pagghun dhâddhi. Mon parlo korsè kala'. Kecuali sampè' abâ'na aromasa kalah. Ora sè bânnya'. Arebbhu' mennang. Bâdâ sakonè', ollè bhâghus, arebbhu' bhendher. Jhâ' engko' bhendher. Ayana rowa sè ta' bhendher. Engko' bhendher. Torè, èghuruwi ka pasèra. Torè, jhâ' nang pasèra. Kaulâ bhendher. Tapè dhâbuna Kè Sidki kodhu arebbhu' salamet. Latèna engko' la èkoca' kala, kala. Èkoca' engko' la bungghân, èkoca' ta' tao apa, èangghep engko' la apa, engko' sala, la ta' arapa. Sè penting salamet. Dhâddhi padâ pa' essa', padâ pa' kasalamet. Adâ'. Bâbinè' bâriyâ ka lalakè'. Dhâddhi padâ lakè binè. Dhâddhi arebbhu' salamet. Salaèn abâ'na ghellâ' lega dâdâ polè, wa linil janibi, bân santun, sopan santun. Wa husnit ta'lif, bân bhâghussâ ghellâ' masenneng dâ' ka orèng. Artèna abâ'na ghellâ' kodhu simpati dâ' ka orèng. Salaèn abâ'na sopan, lega dâdâna, polè abâ'na ghellâ' apa ta'lif masenneng dâ' ka orèng. Kan pernah Kè Saim nolès, kan? Dhâddhi tugassa abâ' ongghuna bârâmma abâ' ghellâ' sè lebura dâ' ka orèng. Sè sennengnga dâ' ka orèng. Bânnè abâ' ghellâ' ngantos, ngambâ', bârâmma cara orèng sè lebura dâ' ka abâ', otabâ sennengnga dâ' ka abâ'. Bânnè. Tapè tugassa abâ', abâ' senneng dâ' ka orèng, abâ' lebur dâ' ka orèng. Dhâbuna Kanjeng Nabi lakar, "Al-mu'minu alifun ma'lufun." Dhinèng orèng mukmin panèka sèttong alifun, kodhu senneng, kodhu lebur. Aktif, kan? Akhèrra ma'lufun, èkaleburi bân orèng. Dhâddhi artèna lamon terro èkasennengngana orèng, masenneng ghâllu abâ' dâ' ka orèng. Lamon terro orèng ghellâ' abherri'â manès dâ' ka abâ', abâ' jhâ' ngantos, tapè abâ' abherri' manès dâ' ka orèng. Alifun ma'lufun. Lebur, pas èkaleburi bân orèng. Kadhâng orèng dâri angghâ'na kadhâng, ego, kadhâng ta' mau abâ'na ghellâ'. Ta' mau menjemput bola. Tapè ghun pèra' menunggu bola. Iyâ mon dâ' enna'. Iyâ mon nyapa. Mon nyapa kaadâ'. Alifun nyapa kaadâ'. Lebur. Pas èkaleburi. Dhâddhi, ngangghuy teori menjemput bola, bânnè menunggu bola. Bhâlâ, ta' maèn, jemput bolana, maènè. Bhâlâ lako bârâmma, macem-macem, maènè. Terros maèn. Teka lako marongo, terros. Menjemput bola. Maka pas kèn ma'luf. Alifun ma'lufun. Wa qad ghalabal jahlu, bân ongghu-ongghu mennang, mendominasi. Al jahlu ponapa kabudhuwân. Wastaula, bân nguasaè. Bânnè pèra' ghalaba, tapè nguasaè. Ponapa al jahlu? Ala ahli hadzal zaman. Dâ' ka orèng-orèng è zaman mangkèn. Lambâ' deh. Mesti orèng sudah anu, dikuasai kalabân kabudhuwân. Wa dhahaba bihim kulla madhhabin, bân maèlang ponapa ghellâ' kabudhuwân, al-jahlu, bihim, dâ' ka ahli hadzal zaman, kulla madhhabin, dâ' ka sabbhân-sabbhân madhhab. Hatta sharal katsiru minhum, sampè' dhâddhi al-katsir, pasèra orèng bânnya', minhum, dâri ahli hadzal zaman, la ya'lamu, panèka ta' onèng. Orèng sè bânnya' pas ta' ngaonèngè, wa la yadri, bân ta' ngartè. Bil haqqi, kalabân parkara sè bhendher, wad dini, bân aghâma, ma huwa. Panèka ponapa? Huwa ghellâ' dhinèng parkara bhendher. Otabâ ghellâ' sè èkoca'aghi ghellâ' ajhârân aghâma. Sabâbbhâ tasahulan, karana ngènthèngngaghi. Ènthèng. Mondhuk kèya sakèng ènthèng. Ta' ajhâr, ta' atoro' oca', tasahul. Bâ'na bhâi lakar abâ'na lakar tako', tako' pènter. Tako' pènter. Tako' tao maca kètab. Mon pènter tao maca kètab, omorra pèndhâ'. Laèn polè, bâdâ kèya ghâpora, berarti buruwân ngèdhing. Sènga', yâ, dhâng-ngodâ engko' masènga'a. Ka ustad-ustad, kèyaè-kèyaè sè ngodâ-ngodâ, sènga'. Jhâ' jheng-bhâjheng. Ka kompowan kon jhâ' jheng-bhâjheng. Jhâ' ra buktèna, èbitong. Jhâ' rowa almarhum Ustad Asmo. Kan ngodâ, atinggal ghi' kana'. Èbitong, jhâ'. Terros jhâ' rowa polè è Andulâng. Sapa? Ustad Hasim. Jhâ' kan ghi' ngodâ, jhâ' ra. Èkbana jhâ' ra bhâjheng ghâllu. Adiyâ. Lha, kodhu diluruskan, dâgghi'ân. Èbitong, jhâ'. Jhâ' rowa. Jhâ' kan ghi' ngodâ. Sapa? Maimun Jalil. Èbitong kèya. Maimun Jalil. Jhâ' kan ghi' ngodâ, 50 bârâmpa. Atinggal. Bhâjheng, coba ta' santai, ta' osa anu, lanjhâng omorra. Sampè' bâdâ paham cara rowa sampè'. Naudzubillah. Kan rowa kita masuk pelecehan nyamana kan? Pelecehan. Kanjeng Nabi èpakon kok. Kanjeng Nabi ta' èpakon nyo'on tambâ'ân salaènna èlmo. Mon èlmo, "Wa qul rabbi zidni ilma." Ommaddhâ sè tako'. Tako'. Èbitong pas datana, jhâ' didata kèya. Yâ, datana la, arèya, arèya, arèya. Coba jhâ' rowa, jhâ' rowa, bo, jhâ' rowa lanjhâng, hadâ' bo. Ta' bârâmpa. Jhâ' rowa buktèna. Èbitong è Andulâng, Kè Imam Dasuki. 40 sekian. Ngallè kalapa, Kakè Mustafa Zaini, 40, Mustafa 46. Jhâ' rowa. Jhâ' rowa manti bhâjheng ghâllu, mangkana sènga', sè bhâjheng. Wastighraqan. Tasahulan karana ngèndhângngaghi, wa tasyaghulan bân karana sibuk bi umurid dunya, kalabân urusan dhunnya. Jhâ' dina tapè jhâ' sampè' sibuk. Jhâ' dina, sabâb abâ'na andi' kawâjibhân, andi' kawâjibhân anafakaè kaluwargana. Jhâ' dina. Tapè jhâ' sampè' abâ'na disibukkan kalabân dunyawi. Artèna ator. Ator. Wastighraqan fi jam'iha, bân ngabi'aghi bâkto fi jam'iha, è dâlem makolong dhunnya. Kan molaè silakan, molaè menjamur, ta' osa ka Jakarta, Sumenep, ta' osa ka Sumenep, Dungkè', ta' osa ka Dungkè', Gapura, dhisa-dhisa, molaè ghellâ' orèng mokka' 24 jam. Istighraq. Istighraqan fi jam'iha, 24 jam. Ta' cokop sè la. Dhâddhi dâ' budi ghellâ' arè 24 jam ta' cokop, kodhu ètambâi. Bâ' padâ'â dhiyân bân sè santai, ta' padâ. Mungkin sè santai secara ollè, secara zahir mungkin kalah. Tapè secara batin barakah. Bisa barakah. Sanajjhân sakonè' lamon barakah. Sabâb lakar malem bân Allah ècèpta kaangghuy istirahat. "Wa ja'alnal laila libasa." Malem bân Allah diciptakan kaangghuy mènangka angghuy, mana. Sabâgiyân ayat èkoca'aghi ghellâ' kaangghuy istirahat malem, sakanan. Kaangghuy tennang abâ'na mon dhi' malem. Sampè' karana malem diciptakan kaangghuy orèng sopajâ mencari ketenangan. Saèngghâ ghellâ' è bâkto malem, cuaca kan bhidhâ bân sèyang, udara. Ngangghuy bulân, kan ta' panas. Ma' nyaman orèng istirahat malem. Tèdung ma' nyaman. Ta' èberri' arè, èpabâ' petteng. Soalla lamon tèra' kan laèn. Laèn, anyamana petteng. Sejuk. Nah, tapè pas laèn, pas èobâ. Èobâ. Dhâddhi terro anu ngangghuy lampu, èlampuwi. Maksodda sopajâ bisa alalakon malem. Ta' istirahat. Lah, karana pas dhâggi'ân ta' imbang nyamana, maka akhèrra salaèn korang barokah, dhâggi'ân pas dhâggi'ân mon palang dhâggi'ân panyakè' maju, Bas. Nah, karana ta' imbang. Dhâddhi, malem lakar kaangghuy rowa. Sèyang, wan nahara ma'asya. Sèyang lakar èghuna'aghi pakon nyarè. Kaangghuy nyarè penghasilan sèyang. Ta' ollè tèdung mon sèyang. Mon asar kan bânnè sèyang kan. Para' magrib nyamana. Sojâ tèdung. Wan nahara ma'asya. Lè saèngghâ molaè ghi' kona, kan dhâddhi budaya, kan? Molaè ghi' kona dhâddhi budaya, orèng alako sèyangnga. Ghi' kona, kan? Dhâggi'ân pokol 4, palèng pokol 4. Sampè' orèng sè ngoli. Ada contona, kan? Orèng ngoli, sè ghi' ghu mangkat, asar molè. Bârâ' sè mokka' toko, ghi' ghu mokka', asar notop. Lakar sèyang ma'asyan. Karana sèyang lakar bâkto kaangghuy nyarè penghasilan, usaha bân samacemma, bân Allah ètèra' èberri' lampu. Nyamana arè. Mon èpapetteng, bisa kèya alako sakèng abhuto'aghi biaya. Ngolè listrik, ngangghuy senter kèya. Bân Allah èpagratis, paghâmpang. Ta' osa jâ, langsung arè. Sè la èberri' arè, udarana bâk anga' polè, bâk panas. Ma' ta' nyaman tèdung, ma' alako. Bâk panas sakonè', bâk anga' sakonè'. Arè ta' duwâ nyeddhâ pellowan terros. Tapè jhâ' manossa pènter, iyâ, kowi AC. Karena kan, tamaso' kan ngobâ nyamana dhiyâ kan. Pas ngobâ, dhâddhi dâri ma'asyan. Adâ' pas aobâ. Ghâgghârrâ abâli. Malem ghellâ' dhâddhi ma'asyan, sèyang dhâddhi sakanan. Atau tèdung, jhâ' ngangghuy AC, tadâ' nyaman. Èpapetteng. Adâ'. Wa tamattu' bi syahwatiha, bân sibuk kalabân ngala' senneng bi syahwatiha, kalabân ghellâ' parkara-parkara sè èkaterrowè. Kalabân parkara-parkara sè èkaterrowè è dâlem urusan dunyawi. وفي مثل هؤلاء يقول الله تعالى: يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.